Fatu stato bese. Ya mane foi a chulo lo no foa e sua e fatalo fosse ao nefiaf. Halleluiah. Fatalo Fatu to paia sua fupele tato wali o Yesu Kristo. Sua falo ia le pule mana fa penao na ngausia ia mo masitia ia ben. Ole nei ia fiafi ia ao tato sauni e ili ia fo nei fiafi ia fa fale mai ia sua for tato watua. Ia tato falo longia ia sua for tato watua. Sua for le atua represents power o le atua le tātou te au ono iei. O ia o le atua fua na ia whaia mea uma. Ina ua sautoli ata e saungi e tau ma tāwita. E me tāwita ia tori aka me ke sau ia te au le tau leo leo ma le pelu o te alu watu ia te o e suafa o le atua. O le suafa o le atua e ngau sia i ambo masitia ia venga e ifo iei turi vai uma. A o ili ei tātou fua le ne fiafi pa penao na faul fale mai suafo tātou atua.
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. We welcome you, our Lord. Hallelujah, Father. Lord of Lords, King of Kings, you are alone, are worthy. All the earth and heaven sing praises to your name. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Lord of Lords, King of Kings, you alone are worthy. All the earth and heaven sing praises to your Father, we welcome you. Welcome you, Holy Spirit. Take your rightful place, Lord. We acknowledge your presence, Lord. Welcome you, our Lord. We welcome you, our Lord. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, everyone. Praise the King of glory. Sing again. Hallelujah. Praise the Father, praise the Son. Praise the Hallelujah. Father, praise the Son, praise the Spirit, everyone. Praise the King of glory. Praise Him, all eternity. Fatasilo wa bela taula kapati fa felo ya ile ngalo le tua. Ne ya fiafi. Hallelujah. Saudi le fa taya lo tata watua. Think about His love. Pesa ya malo loto fa taya taya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Think about His love. Think about His goodness. Think about His grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure Think about His love. of Father's love.
tele. Awai fa maoni lo na ngalele fa maoni lo na lofa. Ilo soifua, ilo wala, ilo ainga ya so umalava. Leo mafaya matato mawa fulni afiafi. Ono le ngalele yo le tuere taitaina lo na ngapaia. Watato mawa le afiafi fa fetaita ma. Fa fetai Yesu Kristo, fa fetai ngapaia. Awai elelei oelo matu atua. O matu saunga le mu. E o ilama na matu sawa ina savalinga no aso fainga tawa matu yai. Fatai tele o tula foi matou. Olo e taitai matou ya souma. Olo e marutia matou lo mamalu. Olo toto Yesu. Olo wa ao tawa yai la mia tonu tama. Ai maise lau taitai nga paia. O matou o lai fatai lo wa fia le menei. Fatai lo mamalu le menei. Bi ia olo matu atua manatu le lofa le tua. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you so much, Jesus, for your love, your mercy, your grace upon your people. Hallelujah. Holy Spirit is here and His power is real. Hallelujah. Bese siva lidiv yo fielo watua. The Holy Spirit is here and His power is real. Anything could happen and it probably will. Something very good, something good is coming. Holy Spirit is here. The Holy Spirit is here and His power is real. Anything could happen and it probably will. Something very good is going on around. This is the church on fire. This is the church on fire. This is the Holy Spirit flame. We have a burning desire to lift up Jesus' name. Let the fire burn in every heart to light the way, defeat the dark. Let the flame of love burn higher. This is the church. This is the church on fire. This is the church on fire. This is the Holy Spirit flame. We have a burning desire to lift up Jesus' name. Let the fire burn in every heart to light the way, defeat the dark. Let the flame of love burn higher. This is the church. This is the church on fire. 1, 2, Oh, hallelujah. well, there's a light that shines to make the darkness appear. Power at work, but there's nothing to fear. Something very good is going on around. Sing it, Hallelujah. well, there's a light that shines to make the darkness appear. Power at work, but there's nothing to fear. Something very good is Holy going on Spirit is around. here. The Holy Spirit is here and His power is real. Everything can happen and it probably will. Something very good is going on This is around. the church on fire. This is the church on fire. This is the Holy Spirit flame. We have a burning desire to lift up Jesus' name. Let the fire burn in every heart to light the way, defeat the dark. Let the flame of love burn higher. This is the church. This is the church on fire. This is the church on fire. This is the church on fire. This is the Holy Spirit flame. We have a burning desire to lift up
of Jesus' name. Let the fire burn in every heart to light the way in the dark. Let the flame of love burn higher. This is the church. This is the church on fire. This is the church on fire. Church on fire. This is the Holy Spirit flame. We are the burning desire to lift up Jesus' name. Let the fire burn in every heart to light the way within the dark. Let the flame of love burn higher. This is the church. This is the church on fire. This is the church. This is the church on fire. This is the church. This is the church on fire. Praise you, Jesus. Eleoise tusa marotato watua. Amen. Ahuna. Pesena watua marafiki. Hallelujah. Ahuna Yeswana ni Jesu. Ahuna Yeswana na Iye. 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 Akeko pana no Jesu. Akeko pana na Iye. Akeko pana no Jesu. Akeko pana na Iye. Kamala mala, ole ole, kikulama, ole ole, kamusumana, Yesu pana. There's no one like Jesus. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. I look around Him, turn around Him, every time Jesus, Jesus. I look around Him, I turn around Him. There is nobody like Party, let's go. Party. Go. Party. Eleoise tusa marotato watua. I say to Sama Yesu, I say to Sama Ya, I say to Sama Yesu,
Sila Bareke Tusi Maelo Matua Tua. Ole Tua Ole Langi Ole Langi Ole Loifo Ole Langi. E vivi me umaya te oi. E fofo ya tua uma tu puma. Onu umaya te oi. You are the only true God. Yahweh. We praise you and we worship you. Because of who you are, we give you praise and glory. Eba Manurewa. Eba Iai. Sili Sili Lama Oilo Mato Watu. Lift up your voice and sing. All the saints and angels, we honor you and we appreciate you, Lord God. We shall bow and tongue confess. all the elders cast Hallelujah. their crowns before the Lamb Jesus. of God. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Lift up your hands and You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all hallelujah. you deserve the glory. Hallelujah. We worship you, Jesus. Alpha and the Omega. Night and Lord, day, for your name, Jesus. Sing hallelujah. day and night, night and day. Blessed be your holy name. Blessed be your wonderful name, Jesus. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day
and the end. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Hallelujah. Sili oe, mamanu oe, paya oe. Eta tauya te oe le minga. Oyo le tupuo le lioni. Glorify your name. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. Oh, yandara mara seyere. Yandara mara siki mara soro yandere mara. Lift up your voice. Sing a new song to our God. Hallelujah. Hey, Fatu uma tupuma numa yatewe. Sili la bawe. Epaia oe lo mato atua. Ema mamu oe. Ema tauti oe. Hallelujah. Eta tauya te oe. Eta tauya te oe. Eta tauya te oe. Hallelujah. Eta tauya te oe. Eta taula baya te oe le nina. E akua baya te oe. Toi baya te oe. Ulaumina. Eta tauya te oe. Eta tauya te oe. Hallelujah. Hallelujah. Eta tauya te oe. Glorify your name, Jesus. Akua baya te oe. Toi baya te oe. Ulaumina. Hallelujah. Praise you, Jesus. Akua baya te oe. Toi baya te oe. Ulaumina. Afua baya te oe. Etoi foi la baya te oe le mina. Akua baya te oe. Toi baya te oe. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Glorify your name, Jesus. You are worthy to be praised. There is none like you, Jesus. You are Alpha and the Omega, the beginning and the end. You are the King of Kings and the Lord of Lords. We worship you. We adore you. We honor you, our God. Eleise tua. Eleise tua ya uluma pautua. You are the creator of the universe. Ole tua o na faya meuma. E tu lolo meuma ya te oe. E to tuli vai uma ila wafio. E ifo tua uma tupuma. Nu uma ya te oe. E tau atu e lolo fai uma lau famaoni. Leauma tau tia malo sisirese. To tuli vai uma ya te oe. Ma to tu pepese. Ma alalanga ma fape atu. Wa utalitonu. Oh, ole tua. Now elava le aces. Now elava Yesu Kristo. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah.
O le atua e sisiliese. O mato mai mato te ifo ia te oe. Mato te whamanu ma whanene ia te oe. Awa o le atua sisiliese lava oe lo mato atua. O le au le pule. O le au le viinga. Le au mamalu le whamanu o le whanetanga. O le poto, le o, le malosi umai o le langi. Le lalo langi o lo ifo le lalangi. E tatau ia te oe le viinga lo matua tua. E tatau lava ia te oe le viinga. Halleluiah. Tato mai se tasi o mai ngataua. La tato te talo mo mamano le atua. Aua nge mamaya ki oile melea. La ngai wha maongi lava. Le whetalai le atua na whetalai ai au na apostolo. Kau ke le malamalama i ai mkau ki o mamalu lea. Amene. Ngai vaenga lava wha mngaki ki oe ngau mahe au ngawhai o le whawhitawhai e mose. Peo na whatonu e le atua. Whamele ua fio i fole hao i lunga o le whawhitawhai.
A so tono le malu o makua kumbu la malu o fatu muina le malu le tua. Fa mele kala kuspaia. Wa le mafai e Mose o na ulu fale to tono fale tafai. O ngal makau kia le malu le tua. Ina o fa paia ina le malu Yerusalem sa fatu ina e Solomona. Mele kala kuspaia. Wa le mafai e la o skaulanga on tutu ile makau kia o le malu le tua. Amene. Fa mele kala le apostolo William no e fa malama maina le fa una vatu le tua te. Minga fa ku le tua. Tamau ke le malama il mele. Ba fa yanga e fa malama mai kia. Fa mele kala le apostolo fa mai nga wa fa malama le tua ma fa lo aku ya te ya. Wa fio le mamalo le tua to tono le fale sa yai. O tangata uma sa yai wala isi tu. O ia fo i wanga tete wa le ma fa ona tu. O ngal makau kia lea. Fa mele kala le apostolo. Foi mai nga Paulo me o solo muli tua. O makau kia mamalo le tua. Pau wale me le falo ko kuiai. O na o le savali o le tangata le savali ko kongo le fale le. Foi mai le kala apostolo wa pau o le langona o ia te ia. O na o ia o se tangata nga sala. O no le matautia o le tua. O fa ku le ia ke oi. E ia la le me sili aku lo makau kia le mulmul mai. E Faitau no mai le tua. Pe a Faitau te talo ma le Fatu tua. Ma le tonu le matautia. O le anga i molma malu le tua, lo anga i mai. E lau sulpesi. Au e tutu, a sauni te talo. Mai Faitau anau le tua. Halleluiah. For a mighty move of God, Lord, I'm thirsty. For your precious holy word, Lord, I want to see the hand of God to lead inside of me. Lord, I'm hungry for a mighty move of God. Lord, I'm hungry for a mighty move of God. Lord, I'm thirsty for your precious holy word. Lord, I want to see the hand of God move mightily inside of me. Lord, I'm hungry for a mighty move of God. God still moves. My God still moves. Hallelujah. He does not sleep, nor does he slumber. God still moves. My God still moves. God still moves. My God still moves. In the hearts of the people, God still moves. He does not see, nor does he slumber. God still moves. Oh Lord, Manurewa, my belle tua. If I ina no tomanga no so setanata, ele tulilo, ele moana, oh Lord, Manurewa, elo mai nei lava. Hallelujah. Oh, Tamama to tatalo no mamalo. Papele failo la wawona pusto. Komatu atua. Pato te mo bia lo mamalo. Pato te mo bia lo mamalo lo mato tama. Ele sole taimi wetu poina. Lecho wepita. Leise simema to te saunga le mwai whaingata. O matu yai. Wana o lo mamalu lo matu atua. Mato te whatangisia ai la wafio. Ta mama to te whatalitali.
Fe'etau Papali'itele Peo ya tewe. Molo mamalu la matua tua lo fia ile la lolangi ya toa. Sei lo ile la lolangi e na oele tua moni. Ole na faya me uma. Tama faya lo finangalo. Faitau lo finangalo. Ya bi ia oelo matua tua. Manurewa la kalesia. Halleluiah. Long aluele tua. Long aluele. My dear tua. If I la tamana no so sitanasa. Ele tulimoe. Ele moelana. Oh long aluele. Give a clapping offering to him tonight. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. You may be seated. So as we prepare to give today, tonight, I want to remind us of something that I read in Amos 4, verses 4 to 5. And it's titled, Israel's Failure to Learn. Verse 4 says, Go ahead and offer sacrifices to the idols at Bethel. Keep on disobeying at Gilgal. Present your bread made with yeast as an offering of thanksgiving. Then give your extra volunteering offerings so you can brag about it. So you can brag about it everywhere. This is the kind of thing you Israelites love to do, says the sovereign Lord. The lesson from these two verses is the people of Israel were still bringing their tithing. They were still bringing their offering. They were still going through the motions of worshiping. But their hearts were far, far away from God. Amen. They were giving, yet living in disobedience. They were sacrificing, yet they were still sinning. They were tithing, yet ignoring those in need. They were worshiping God, yet being injustice to those who were less fortunate. And God makes it clear in these verses that you can tithe, you can offer faithfully, and you can still be living outside of His will. Giving alone, the key word there is giving alone, does not impress God if our lives contradict Him. Amen? Don't let your giving be something you do to just be seen. Let it be something you do because you've truly seen God. Giving is meant to flow from a heart that has truly seen God. When you've encountered His goodness, generosity becomes a response of love, not performance. That's why in the book of Hosea 6 verse 6, it says, or God says, I want you to show love, not offer sacrifices. I want you to know me more than I want burnt offerings. What God desires most is not your money, it's your heart, church. You can bring gifts, you can bring your tithes, you can bring your offering, and you still miss God. Because what He truly wants is a heart that reflects His mercy, a life that reflects His character, and an obedience that comes from genuine love. And to finish off, as we give, let it come from a place of knowing Him. And when our hearts are right, our giving becomes more than an offering. It becomes a reflection of who God is in us. Manurewa tua ila fo ile nei afiafi ta mai le ausa to bese fa mon mole ai su atila ono le tua wala ina tato taulanga. Solid rock, you are the center of my focus. Jesus, you're the lover of my soul, and I adore you only. It's all about you. It's all about you.
Father, we thank you for tonight. We thank you for your word that continues to encourage us, Lord, to remind us, Father, of your giving, Lord. I pray that you will bless this offering, you bless the tithing, and you bless each and every one of us tonight, Father. And may we be doers of your word, Lord. And I pray that you continue to be with us throughout the rest of our service tonight. And we say all these things in Jesus' name. And all God's people say, amen. Ia, toi whachalo Fatu I nisi whapena ona wa kau kenga mai ia wa matata tu sauninga ne fiafi. Au te loa ia o le avanoa nei masani e tātou te imi o tātou aso whanau. A whapea foi wa whamanuia le tuengainga ia pari. Tula ia tuai o tō luma malo whalo lava ne fiafi. Ia o le sau gruple nei a Manurewa. E ia tasil mato ai tema. A matai nei Sintama itala pupu ale fatino ia fa umato lola ia mato pese paitanga ia male ia la fa umai ia simayalo mai mo ne fiaf ia mo lunga se vi ingo le tua ne fiaf fa fai hey hey Isaia e ono koi upo e walu. Ona o whaalongo lea li su whonga lea li I o whetalai. O ai o te awina atu. Ma o ai e alu mui tātou. Ona o whai atu lea. O a o le nei. Awina atua. Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? And I said, here I am, send me. Sometimes God places something in your heart. A step to take, a word to speak, a life to surrender. Monisi, olona winga ole tuua o me o masani ai. Moisi, olona winga ole laa atu le Fatu atua. Mamole tu o tele, olona winga ole whai atu. Ioi. It's not always easy. It's not always comfortable. But still, God is calling. O ai o te awina atu. Whom shall I send? And the question is, will you stay where it's safe, where it's comfortable? Or will you say, here I am, Lord,
sent me. O a ole nei lia li e. A wina atua. Mom, Dad, wa, o mai olua. O alua mea ngā whaiangi. Oi, ai, sit, malo, whaai. E ele me loki fia kalangoa koe ia olua. Lea foi nā me whita no mai ai. I feel like it's something that's been stuck in my head and my heart for so long. I just don't know what to do. Vai, o au. O ki whialu lea o ngā misi o ngale. Ai whailai oi Samoa. Yeah, I think it would be really good for me. But there's just so many things that's like clouding me. I just don't know what to do. The thing is, I don't know anyone there. What if I go and I'm by myself? Even worse, what if I go and I fail? I don't want to disappoint you guys like that. Ale me ku pole ai. A o alu ngei lai Samoa. O ia ngofo e kausia o lua. O ila e whaialo Fe'etau, whaialo mea ai. Ngā o alua whinge. I think it's better if I just go another time. I don't know. It's just too much. I don't know what to do. Lo fauso. Wa, o me sa fai. Ele iste me auso. Na utu a I ma wat Faitau o tau. O mai so off. E off. A wa mai oi. Manurewa Futi. Ele me le o te fia fai atu mai. Tapan wala stona. Au fufuanga la stona. Faile mato tala ina. Te mga aksaw katiho. So nai. Tala inga. Na meo tala inga. Mai. Talo na o wola. Tala ialo ase na meo tala. O tala ilo tala. O te fefe. Ina ne se sesa oli pauta. Ona tali ele ia te au mawhai mai. O kai. Ai wale lei ala. O le o bal. O te tatalo mo mawhau. Ona o to sa wai lea. Talofa, God is here next time. God is good. God is good. O te whamanatu le au na le atua tai aone. I le soifua ma le ola na ofo mai le atua mo oe. O le taime na talia eke wiso o vea ma li I ma whaola. Ua ofo ina oe e ave te Fe'etau le atua. I rana upo le atua na whaia Mose no mai Mose I le mawhai na whai se tala e tasi. Pa mai tala le atua oi na whaia lo ngutu. Amen. O le mana ongo le atua yo tātou manu malo ina nganga ie pe wa iso le Otahuhu. Amen. Ua sina le saito au wale aisi au whai ngadu. O le lima oe sosoani tau au wale whai Fe'etau. O le tau au ti a kondo e lango le toina. O mana o mea le atua ni toa o le tala le lei. O le taimi lei o oni e te wha mua moni spea pe whai mai le atua ia pe teru. Ama o lau sa tauro ma e muli muli. A tau tala le sa tauro o tau tala I mea e te. Le nau e whai. Amen. Pasa kaulo lo fia ke aru ka fao. Pasa kaulo ngan wenga ngai fa mua ya o e fa muli le atu. Serve le atu e lalo o lo wa lo fa le atu. Amen church. It's good. God bless. Pei le fa malu sia le I le ona au mai lo fa. Maluenga ki a Kongo ele lava so pai. Vai galuenga. Plus I'm still young. I still have a lot of time to become a deacon.
But now, I don't know. Elu se o afi. E o mai ara kai miki. O le kau wha solo ma whau me renga i kala mo. Sa mamao e lo ma whau le a e kala mo me pe ki aru e whamisa kan. Kau wha pea o ele la e alu ki fō mai. Ia e wile, ele wheso loko. A whai o le mea ngaua a waku ele atu e no loko. Mewa e loko e whai e ki aru e serve le atu. Ele e esa loko e whai e mea lea. E au e whai kia pole e lau wala. Au kia pole i a maua. O le ma rosi alo ki ngā e whai au me ai. Ia ma whai me ma ke ma ngā o whai. Au e koe pole se mea. Alu ma lo karikongo. O lau whai ma ngā o whai. O le mea ua e whai a mai lo loko. E manguia lau maranga. E Thanks, loko Dad. ken. Send you. Mea ngā ke mga o. Elu, know that we will be praying for you and supporting you. Ai e manguia lau ka mawhainga. Tau si o whi. Okay, I'm going. Thanks, Mom. Thanks, Dad. I'll make you proud. Kalo oe, ka ule o tua le mea ua e loko e whai. Lord, thank you for tonight. We hear you, Lord, and I'm ready. Even though I'm scared, even though I may be alone, even though my parents are here, Lord, I trust you. I'm ready. Send me. Wa, wa saungi kao. Tino oi ala. E ma fai sa moe na pu. Ole atao. Tati sala. Ai va ai mua oi sala i tanga. Ai o fa alu. O va ai. Ona o walu. Ya. Le yala. E ui lava ina o lang o nan whainga taha. O te lei loa se mea. O te whewhe foi. Ai o le a o walu whaile whina ngā lo le atu. Lord, pa o ngā au mo oe ma lo whina ngā. Uso, ai oi. Pa malosi. Koe ki whawai. Oangi a vea lo kua ngia. Ma me ke pisi. Solo muli e lo walu lele. I was there before. E isa umenga mawa. Sa wha lo ai. Ila ufi filinga sa whai. Ai wa ufa mua lele. Okay, loe mangui e lo ai ngamalo whanga. Uso. Pa malosi lele. E alofa Yesu moe. Tai lava mo fa malusi. Le atua. A whai o lo finangalo lea. Whaonga. Use me, Lord. I hear you say
but the laborers few. Send me, here I am. Send me, here I am. Lord, use me. Send me. Take my hands, take my feet. Use them for your glory. Lord, I'm yours. Send me. I hear you say, who will I send? I hear you say, who will go? For the harvest is plenty, but the laborers few. And souls are hungry, hearts are ready. Let them see you. Send me, here I am. Send me, here I am. Lord, use me. You can send me. Take my hand, take my feet, and you can use them for your glory. Lord, I'm yours. Send me. Send me to the broken. Send me to the lost and lonely. Send me to the hurting. Let them see you. Send me to the broken. Send me to the lost and lonely. You can send me. Let them see you. Send me to the broken. Lord, I'm available. Send me to the lost and lonely. I want you to use me. Let them see you. Let them see you. Send me to the broken. Send me to the lost and lonely. Send me to the broken. Till all they see is you. Send me. Here I am. Send me. Here I am. Lord, use me. Oh, I'm willing, Jesus. Send me. You can take my hand, take my feet. You can use them for your glory. Lord, I'm yours. Send me. Ona o wharongo atu le si ufongo le li o whapea mai.
Oi e au te awina atu. Oi fo i anu atu mo i mātou. Ono whapea atu lea. Wa ule nei le i e awina atu au. Tātou titalo, le tūna mātou tamā, la mātou sau ne whafoga i la upu. Whanongolongo fo i le tui lo sau no mai. Whau mai lau wa fio le tua, whapele tua ona, lau ina lau upu le i e malau whaunga mana. Whamurui e whafonga lau e kane sia misu mātou umono sofa Yesu. Amen. God is good all the time. Upu iana Faitau wila, upu mai Tusi a Isaia, profeta Isaia. E te maua le tala lea le Isaia mta pe ono pe au le fale ma Faitau wai. Ai leo ni upu vai lele tau na Tusi e Fatu mai Tusi pa ia. E le nao ni upu vai lele pe whalong fōringa mai e ma lie ma nei ai nau whafonga. Ma le tatou whalong rongo. Amen. A upu ia. O upu lo va peona mo moli mai ai se Fe'etau taua mo oe ma. Amen. Whom shall I send? Wai o te awina atu. O upu lo va peona ang mai ai tātou se whataua. O le tangata e tu ina atulo na loto atoi le tua, e tali ai le varau. O upu e tau mai a te tātou, le tau o le tangata e usi tai le varau. O upu e tau mai a te tātou o le tangata o loto tele, e tali le varau. Tala le tangata ua malie o le arese mai de mea lai ai. Ai alu, e whai le whina ngalo le atua. O le a lava le mea eo iai. Te lei o tangata i nei asu. Ma wan me fia ai o le vara au i le atua i nei ese e whamanuia mai. Whamanuia mai. Fia vara au i le atua, i whamanuianga le atua. Ai ao na vara au mai ai le atua. E au ngata e tali le vara au le atua. Amene. Ao na vara au mai le atua, o e lea, alo e whalime lea. O e lea la au. Vara au o e tenga lua i le ministry lea. E peiwale le au ngata. Au ngatai, tali atu i le atua. Ai koe kiki aso uma, e te talo i le atua. Whamanuia mai. Whamanuia mai. Amen. Upuia nga whaia le atua ia, profeta Isaia. E hoa mai al taimina gei. O le alawa e sa ungo le atua. O le alawa e sa ili le atua. O ngai te ngofo mai lalo inga. Ani lopo ele sangata ngai tu ya tu le tu ya tai. Tu ye lunga. Anu fai o me tai tu le vau, anu fai o me fai anga sa. Tu ye lunga se we pese la we pese. Tu ye lunga ya lu so swangi do wainga. Be bio ngai fana ngolongo mai o le vang bara au ele tua. Fai o e maawe Fe'au o le while mboi ko kongo loko I whale o tau ainga. Le mang wala o le tua, whaturai o le tua. Fai o me whainga ruenga lea o ngā tupuranga tātou te iai. Whom shall I send? O e au ina atu. Mana wingo Isaia. Mana tari atu Isaia I le tua. Me mua mua. Isaiah had an encounter with God. And it kali Isaiah le tua. Amene. Sa fita ya Isaiah ma le tua. E lo il kuspeia. Fema ya. Kakuor kuspeia. Isaiah yono da mo se yo tolu. Isaiah yono fe mo tolu.
tausanga na o te le tupo usia. Na uilo ai le li o fio le no foali i sisili, male mawalunga, o na pito ofo fo i na tumu ai le manu sa tutu se rafia la talatane, sa tofu ila tau ma apa awe ono, apa awe lua na iau fiti ai o na mata, o le lua na iau fiti ai o na vai, o le lua fo i na ia le ai, sa wala au fo i le tasi ua fapeani, e pa ia le li o au, ua tumu laulangi uma i lona mamalu. Mai na va aia i seia le tua o lo o afio i lona no foali. E ngata i ga mai ngai va aia angelu. I foifo. Petangisi me va peatu e paia. E paia o le tua le sinsiese le tua matautia. Le vainga nga vaia isaia. Nga kapenga nga isaia e kali le vala aua le tua moia. Amen. O le vainga nga yari loi isaia nga yai isaia le mamalu le tua. Amen. Nga whaingo fia isaia nga tapenga nga loto e vapeatu le tua. O au le nei au wina atu au. Aisea. Lale nga va ai le mamalu le tua. Nga va tilo le tua mato isaia. Ile no fuani pa io le tua. O le tato wala winga. E te tau nga kapenga tatou e le tua mua. E ka kaunga eise e kaunta tatou ma le tua. Amen. Ana va inga nga i loi isaia. Nga whato ai loa ngai isaia. Longa whato waa. Anga le tilo isaia mai lo atu le tua. Le mamalu le tua. E ngaki e lei longa. O ia o se tangata anga sala. E whe mai e yarkus pa ia neng vai kawangei. Amen. O le kako wala wingala. E tā ua ia. O le tato woi le tua. O le kako langonga inga. O wala winga kako le tua. O whamamata to le tua. O whau mai tato le tua. Uma vaki kilo le tua isa i le mamatu. Sini me lo lava ba le tua. Isaia ia oilasis, oisisi a awinga. Amen. O ngā wakwai loi isaia o ia, o le tangata iai ona vai vainga. O ia o tangata anga sala. Se Fe'etau marwhau pue lima wha mole lava. Ona o whapea tua i lea, a wea au nei, a wa ai au a whanu. Wa o tangata lau ngutu leanga. Wa fo i mātou te mau whaatasi ma le nuu lau ngutu leanga. A wa lava wa iloa i o mata le tupu o le li o au. Amen. O le marato i saia whai lomba i o le tua e whaoringa mai o le a whaisifa saranga mona ia. Whamaranga tala weka wewe. Lange me ua waia. Whaoringa mai pau au tangata o le a whano. Isaiah, and then he testified. He declared, o ia o tangata laungutu leanga anga sala. O le ala wal kako anga sala. O le ala o manatu, you are not worthy of God's calling. O le talalenga o sisila mai ai. O le asa o langona e te vai. Tu lou le upu valea. Amen. Kilo me manga i de mele. E ui nga mangaku i sai o ia tangata la ngutu leanga parau vale. Faso sini va mawalunga leanga ele lea. Ai leo sini na le tua i sai. E suia le tua tangata. E fa malosi le tua tangata vai. E fa ta mai le tua tangata o manatu i fo ia e valea tu lou.
E whaloto tele le atua le tangata loto vai. E whatoe le atua le tangata paraai. Tangata fefe. Au na wala ua le atua, ele fo i le atua po natu e tangata iei oe. Even if you think that you can't do it, when God calls you, amen, He will qualify you for the calling. Hallelujah. Rau le tua mose, magala mose le tua se wa ke stata. Ke ro kala. Ki wala ro ki o sanga I mo fiu le ko fa kali mo se o po ara pe lau ngari seri inga le ngo so va ili ko fanga mai la ko. Ku lunga fa mai o ki fa kurowa. Pakarkali aku la ko malanga prali sikala la so o mai. O ki fa kurowa kulaba. Ya ko kar fue chau disi di mala. Ya va pe la ko malanga la lu launga ku mai kala la kama o ki fa kurowa. O mga ko mose o ia va penga ele lo vai stalla. Ai ni lo mana to mose. Elo stangata le bara ia. O le atua. E ou le poto malemana. O le atua me whaunga ia whaia le vabenga. Whangangana I tangata I le loa utala. Ang mara auka ku le atua. Awalan mele sa ili mai le atua. Fia loa. Lasa utali. Whenga I ka vika. Pawaranga me whenga le mamoe. Le mamoe, vai mamoe, Faitau mamoe, whanga mamoe. Amen. E leo sila ngang sila ia le tua ia tavita. E leo lau ngaruenga ngai ki whai. Ai pole alo wha maongi whatidonga ngaruenga ngai ki whaia. O le whatu ngai fia I roe le tua. Amen. Au kakuro le tala. Laku perfecta whau. Whai o tama mua tangata ngau wala au I le tua. Ele ai le whangau. Ele o ngalue le ngangau le tua. Koe whesili ape iai se si e mai koe kamana I leo mamoe. Kakur kala. A Yesu ia pe teru sau. Ku ia ngā whaiva. Sau se o whaia oe ma whaiva I tangata. Whaiva I tangata. Muni pe kelo e au sa kalo ea. Whawhiki whakolo e pe teru. Whawhiki whatolu. Ngā umari ngā rewara uingo pe teru lea. E rei uma. Amen. Koe whai ai e suri ke murumingo koe watu rai e supe teru. Me pe mai e suri ke te talo mo oe a wao inga e marosi mai. E whai oe ma wha marosi ouso. Kako lo le ko ngunga ngo e pe teru. Amen. Awala ke mangaku o tangata leanga. Awe ke mangaku o tangata vai. Awe te manatu o tangata te leilose mea. Amen. Awale fuala utali ni wala awale tua. Ile tua inga situation ngai ke yai. Amene langa ni liwe le tua le vai ave mawainga. Amene. Foi le tua va venga. Awe ke mangaku mai lo tangata. Awe ke mangaku mawalalo oi atoe. Fa kwaye le turai me va pe aku le nei. A wina tua. Lo tatu tau tua I le tua wala winga lo soifua mlo wola.
Amene, o le atua wha maoni, o le atua matautia. Awana no tatu pepese. Ai tatu te leta di tonu iai. Amene. Lai sa ili mai le atua. Sa ili mai ai, sa ili mai tangata lai, e mawhainga whaawa no atu lona tangata. Isa e ono foi po valu va mole. Se ko sa kasi. Ona ufalonga tuai le si ufonga le li u fape mai. Wai eo te awina atu. Wai fo ia watu mo i matou. No ufape tuai le. Wa ule nei ina awina atu wa. He didn't force Isaiah. Ele force ele tua Isaiah. Pe va pe ku Isaiah ya sawen. Whether you like it or not. Folinga me se vala urianga batu ele tua ya Isaiah. Fai yai na ufinifininga sa oloto. I sangue alu fa munguya kule ai. Pule oi. Sa ili le tua tangata mfai ngai fa avangolo lona taimi. Fai fa avangona taleni. Fai fa avangona ngavaa. Fenga fa no sona tamau ainga. Fa pe toile tua, lea wa lea. I am available. Take me, use me. O tato tau tua e fai lea tua, ele se tau tua e tau fa marusia oe. O tau tua e fai e lo loto e lo fai lea tua. Ola o nanga ma tato au nanga fel tato loto futi ifo a lofa le tato o tua. Si le atu le tua i seia wa ia widatu e le fa beatu i seia le tua o fea o kialu ia. E le fa beaku i seia le tua o la ko inga vala. La ko nga ruenga ki mga kia le fai. Ele ai. Ele va pe aku isa ele tua. Ona na se kau mo au pe o le fai no vala au. Ona so ko ngira sa me maua. Ele va pe aku isa ele tua. A kalu la fai minga ke mai kia. Fa ma ke fi mai kanga ka kia. These are some of the questions that often we may ask, or often we ask, when God calls us. Amen. Isi ka fisili kako ke fisili ai. Awa isi ka ngaka. E pe fau. E tanielu wala au. Pe wa ai aku. O la se me maua mai monga ia. Amen. Lele ko lela ula ku ara fa pe ba ga ra mo mai se de ki de. Amen. O si ka ko ke manga welele ka ko ki fielo me o ai. I ga ya o ka ko safai. O ka ko struggle ai. Narrow minded ma fa pu mo tangata. Ba ku lo ya ki o mele ka ara. Ele se fale a kaluka ke ngofo ai. E mo se ka vale. O isi pe fa kusa le tali le au le tua. I mea fa pega. Amen. Ele fa pega le tua. Ele fa pe vala au tato le tua ga tu la yo tato. Aka ko o au swako. A FBI. Eleva pegale tua. When God calls us, He makes sure that He guides us, provide for us. Mautino ele tua, olo tato wala le lei longa vala winga. Amen.
ele se tua le anga tato tua. Tau ngā whaonga kā kou. Whai long whika ngalo. Ai le kauia kā kou. Le ai. Le ai. O le keimea ke malia ke alo. Whai whika ngalo le tua. Ame le we whatua tua le tua. We ususi ta ina wala winga. Halleluiah. E muri muri atu i atu e taui. O lou usista. Peke le vai angei. E ke vai e tae au. Peke le vai e kausta fau. E ke vai e leisi tausanga. Amene. E leisi atua le anga tato atua. E le peka kua kua kangaka. Whaongaka kou. E le lo fai tatou. Umolonga kua ngape u fai ngai lo mai a tatou. God is not like that. Ako tua le tua lofa. Umalange i whawaiwai e ta ue tani wala winga me wape atu le tua. Here I am. Take me. Send me. Ongo mea whape ngā leo langa. Amene. Kira ko wala winga le tua. Maybe ele wala auka ko le tua wha misonga le peo la usola yo. Matai o mawhalitua ya reito malato. But maybe e wala auka ko le tua kiali wha misonga le kongoro wainga. O e matua wha misonga le la whangau. Wa makang le o mai whangaloku na fiafi. Kele a inga la vevesi, kau upu. Kau kele o mamao. Me pio ka koa calling fa misongale ko ka koe ka lesia. And what do I mean by that? Fai oe malame pa susulu o file mu tonu na ka lesia. Ora misongale nga. Fai oe matangate so swagi aku nesta ngate mo mir so swagi le tua. That is your mission. That is your calling. That is God's calling for you. So numa ia pese vi ia ai le tua. So e kaka. So e ili kako so fast. Ane leila wili mei, amo mia kaka so swangi wa ngalo ngaruenga. Vai pele oega ngarue toile tua. Ngale loku lolo le ngale la ia wakau le longa uma so fai rua. Pafkai le uso ya Perez. But we need some backup people. Amen. Olo vara winga ile tua pa olo vara winga kia le fa malosi. Kia le fa tala ilunga la wala. So sangi apati ma. Mala uso. I polo vara winga so ke talo la talo. Amen. Lan me nga fa vai ai tato. Amen. Ono va pe atu le tua wina ule tua. Amen. E mo mia lo wola lo langa Faitau langa. Amen. Kali no isai le tua wa ula awina tua ele ko his life was never ele ko no more langa be masanga ngai aisha he surrendered himself to God. O menga fia yai wala ko fia yai isaya. Aisha wanga va aile mamalu le tua. O suia lo na tangata ingo va fatilo tilo ye le tua. Ilo na mamalu ina no foali. Amen. And he was never be the same again. Ele fengo fia vala winga le tua. Era ngana unga ni fi au de sana unga iange. Amen. Ele fengo fia. Luka iva foi por uso matolu.
Fetala yatu o ye tangata uma, a fia mulmul mai se tasi a tea. Ye whawhiti o ia teia, ma avelo na sa tauro yaso whaiso, ile mulmul mai a tea. Lolo Isaia vaan manu le tua. Pakulo Isaia le tua haurege awina tua. Amo sa kaulo mo muri le li. O mesa fia whaalu e o taimi. Wo sui nei. Aisea. Wa e usi sta i wala winga le tua mo oe. Amo sa kaulo mo muri le li. Wa ola se olanga whatauranga. Sacrifice no fia moe, sacrifice au tupe mea umalava. Asia, ona utali na ngā. I lea tua mronga wala winga. Mai kala Yesu. Amo sa kaulo muni mai. Nuna winga poa lava mea sa e fia iai. Afa pesa le lei sa kele lo kama ainga ile ngaruenga sa eola ya bra lo ele tu ke ale fanga lo ngava miso ngale tu ayanu ifa nga ele tu ai kako ki tau tua kako ke le oe e tali bra ole tu ai ga recognize sa to tangata ma bawang yo kako viga le ai to ke le kali bra ole tu ai ga kele kako kama ainga le ai e kako ke fia ai la bra winga le tua. Trust me. Ele kura fo ia kako ele tua. Mai le ai a maska kai. Bra ole tua e adu woki se fia ai. Ai se ai kausi pea le tua ia te tato. Amen. E kausi pea le tua ia ke kako. Bra ole tua ia mose kako lo uma. Me mose vai. Ele tu la foi ele tu mose. Sa Faitau nu war bra unga mose. Sa vese mai lava le lua le tu mai ai kupito le benga bra we mose. Go and tell Pharaoh. Release my people. Ngalwela mose kau ko aya mose long tal tonu ala sa banga na ile tua. Did he make it? Yes. He made it. Avesse mai vana wale tu mai kupito. Poralo matua, poralo talvou, poralo la titi. Amen. Se fatulaio ele tua no mera porala por coisa que usanga mlo makuanga yai. Ave ka mo Samuel ku farsa. Avrao ele tua. Omar kala Samuel. Le tua sa uma meia va no atula wauna. Amen. Fa ngoe Samuel long tebe ngo foi fa le tua ngo ave long tina. Se ia fa foi fa ngai me tautonga sa fai no mo le tua. Ele isola e se tamale. E ui longa la titi. A sa bala au ye le tua. Amen. Sa au susita i longa bala winga. Te leo me fa ngai le tua lo to se fu mo tato vola. Ora le tua ya Maria. Awe ke fefe, awe ke bakau. Awe ke palai. Awe le ato o la fa ngau mai o el tama. Awe Maria wo ka fefe. Alu ngai le kala. Alu ngai le kala. O ka ko tinge leanga. O ke le kausi mamalu. E ai sa no le tua. Agelu me au ke vefe o la ko e mai nga paia. E ui le fa go fia ya Maria longa bala winga. Ai satania. She accepted. Ia talia longa loto usu sitai. O bala winga ia le tua e fa ui ma fa ala mai ai.
Le tama o le whaarotanga. Sa Manurewa. Amene. Sana au ngai tamana lila. Tama le tangata. Amene. Laki tui mo mammo le ulo ngata. Marauia, Yesui, lau soo. Peteru, Ioane, Maratou. Kuia ngā mea. Ke ofo le ki ngā ko wisu la la oa yasu umo le olanga. O mai. Amene. O mai ka ko boi fai o kom fai vai tangata. Ko mea uma, usikai, fatu o tua. You know, when God calls us, it requires obedience and faith. Trust the Lord. Ko mea uma nawa, upenga o va awa kaura. E uskai varawinga. O ele varawinga, called by the Master. Jesus. Amene. Wale nbeor kali fatu tua. Uskai. Kako fako kua. Amene. Aso kei pengo fayatu. Ki ngofo mengani lopo oile uvara uile tua. Kia re tala i le upu. Amene. Nemo mia kako misu ese ntangata. Whaongalo tau soifua. Ngā lurua e te tono le kalesia. Whanga e tono lau whawhenga renga. O te tono maftanga ngai te iai. O te tono lau ainga. Whai oe maawe Fe'etau o le tana le lei. Mai tana le tua ia Isaia. O aia o awiratu. Ar sirivanga moe. Sirivanga moa. O la rau tali pa whapio wala. Au maile tua e teo ingei. Ngai te nofo mai ngase i tulou. Mai whafonga reu pole atua. Ke lo te minga ngalue maile nganga paia ma whapatamata i Isaia. Ile mamalu o le atua longa dopo ali. E le toi nofo le lei i Isaia. Au na ngalue atu na nganga paia o le atua e teo. E le aisa fire mui lo roto. E te ngona lava. Te longa te tali le wala winga o le atua oe. Fatrai lole au mboa se fire mui lo roto. Ki no ele me ese ki ngala langi e kaku kiola. Ki no ele me ese le koku ngala langi ma se fuanga ni. O kaku ki ke e wala winga o tato wile tu. O le ala vana me wala ue le tu. E ese le ki ngalo lea mga ia o wala winga le tu o tangata. Aong wala winga kaku e le tu. For I love us and it's a great privilege and honor. But that's what I want to do. If I do my little finger, Diacono. But I don't know if I Diacono, Tula, Yalu, favor Diacono. From my own, you know, group from my own, my own missionary, from my own. I want to lay now. I came out of Kironga Macramisi. But I haven't found a son from my own in over a winger. Be the first one to be here every Sunday morning. Leo might have it. You copy to the Mitia auto. I love to be with that toilet too. Amen. Kako ke wha moe lo tātou o tua. Sana mo luma sumata, koluanga i mei e fia watu mo tātou ia umalola ia lea. Amene, koluanga i mei e wha umatoi le fia while ngei. Tonu me kauanga e matala i. Au e wha saunge te tali po rala o tali e watu i le tua. Awa peo lau tali, here am I Lord, send me. Me e tolu so songi mo oi. Umalo fa malos me momo.
ususta. Amene. E ususta i lo valawinga. Ke misi lo le avangoi valawinga i oe le atua. Amene. E le whengata i le atua ona walau lesi tangata. E le whengata. O mea tau e ake oe, sapori marua. Le walau ngai whiriwhiri oe le atua po whea se whainga te ngarue ai. Lua, trust le atua. Trust le atua longo walau inga. Amene. Walau le atua ya pelamo e le visiringia, pelamo le atua po whea alu iai. Kasi altala le atua whea, pelamo ko mea ngaha. Kuro wainga ai alu ni me kwasinga ku ia kioi. Ele sidi e apela amo po fea. But nga trust e apela amo le tua. Ke loko. Amu ia lava tatou. E ke le yo le advantage o kako kemingei. Pe a fuatu te mil whenga inga tuai. O nga kako, o maua le privilege. Kako ke awa o mai ele whionga pa ia le atua. E wha tupu ane kako wha tōtua. Ale kako ki wha iaku vai mai a, ngā vai lua inga i le atua. Le sami ula ula, wha ngaina mose, wha loloto tō. Ola, lala mena kako, sanga fisiringi ai le atua. Ole ka mai kuspaia wa mai a, fesili aku lau so Yesu, wha whenga whanga tangatai ka munumuni mai a kako. Mai Yesu a mai se me ai ngā, whai e Yesu rwa venga. Whawhanga tangata i lima afe. Rana au le wainga i whai mai bonga i kana i leia. Whai e ngā fo Yesu rwa venga. Sui ai le wainga, le anga vema wainga le lei. Amu ia la tātou. Whai wana mea kā koe whai, ole, trust i le upo le tua. Trust le tua. Usiusikai. Makako fatua tua i le tua. Fa moe moe. Fa lango lango. Po le ala wat fa sa moe. Fa sa moe le trust. I want you to trust God. Pe umi asa kemi o fa ui o i whainga tāle o langa ke vai atu. Pe o tala fe me wale funga mai le mati. Wale funga mai le vinge. Ole funga mai le olive. Amen. Continue to trust God. Knowing that He will never leave us nor forsake us. He will never abandon us. He will always be with us. Ka iaka ko ele atua. Mai ai wi lo sa vali le valo la taloti. I fear nothing. I fear no evil. I say afa mai la ka ia o ele atua. Amen. Mo vai a kron ba ko ka ki hallelujah. Ai fa e lo o ele atua lunga lango tas. O yai le a e va o la fule mu. Amen. Trust God. Ako mai ngu sila yasola. Kau amaka me lo ainga. O kira ke kaya umai kalangon mele awai. The more I talk about this, e kele yalvi ingole tu amene. Lua poku moes furfiku mako e ngofoi. Lua poku mo fali. Sufiku mako e ngofoi. Ifika la ola fika fal ba fofa. Amene. Awasora sa malo si amele la pisi mamafa. Amen. Yung nga kausu e mayenga i moenga vo ilele sa kau. Fala lava vo ilele maku ke momoe. 17 of us live in 2-bedroom house. Asa wakokua ile atua. Ele fa vai ai lo fa tu ele tua ko anga le lotu de mo le mau ya ka ko maku fa le anga alu le lotu
Sau, alu le au sa sau, mea au kala vou. Amen. Ele loa ma ka ngaka le struggle ai. Sa ngaka ko mawhiwhi au la ko pakua mua. Ka ke ngofu ama ka pungou. Ka whikairu mo le atua. Menga ngolan mako sufiku fale lupa ko moe pako mo ngei. Pako mo kai hau. Pako mo la solulu. E sa ufatua tua i le tua. Le tua iei le aso la uai ai le sulu matango fia lo walofa. E le aso la ulangona ina ina mafangafanga le lao lo walofa. Tia kala ia le mfakoko i le tua. Whengei o iei ngaso. Peanga se peo ki whapalapala i ngā aso ma walu i kua. Anu umalo wola kam whaile a inga e kia i wara winga i le tua. Amene. Whengei o iei ngaso. Amena irivi inga i le tua. Ele kula fa i le tua umalo a inga. Sa ia le tua. Makongo ngofo i Manurewa lua poko moe. A maka kako ngaruenga. Laku kako mawhiwhi au le vane. Mai mako. Lua poko moe makongo ngofo i sufiku mako. O a olo ko lua makama makua. Olo uso lo ko lua lafanga ko kolu. Olo ko finge mlo ko lua malafanga ko kolu. O se uso alawa pengi lole Johnny. Vai. Sa mbaulo Fatu tua ile tua ile aso. Fakikila o ile tua yang vavenga. Kau sanga fowe kor sura kau sanga makumafkanga makako makua. Kau mfainga kako ngaruenga. Vi ia le tua. Le fai ngofia mako folaunga. Au ki rei whakanga se mea kasi a vese ilo loio e kako makua iyo. E la wo ingu mangu yo le tua. E le kele nyo komawa inga. But I count myself as a blessed person. There was a time now I deliberately decided I'm a go and I'm a go yo skari. Ka fai fu le amba le, but wo wila ngaruenga. Wo wila ngaruenga. Kako I kale isia. O mafo fau. O le mfainga o fa wa ngarue pe kako mako fa le nganga. Ai ave o le tua fa maka le miki. O mai le miki. O la ese le isia uso. O la ese malisia uso. Fa mai lo markala e ki alu fo la o ai a ku eso sanga se pimso. O ngofo lunga o kokoli o vai aku tamava mangalo mai au. I'm not going to run away. I will stay loyal. Amen. Ele fego firga ko la winga. Ai trusting ale tua. Hallelujah. Ele tu la foia ga ko ele tua. And I've learned a lot makumafkanga mkako makua. Learn a lot. And it's a privilege. It's an honor to serve the Lord. Ilalo kika inga kako makua. Amen. Trust the Lord.
Melon koru. Fa uma ko isawi o umi. Amen. You got to have a good heart. Famanga lo loko. Ya mama lo loto. Ya lele lo loto. Amen. Saungira kali bala wiga le tua. Hallelujah. Famanga la kavika tama. Family mole. Create a new heart in me. Ilole kavika wanga sala lumba le tua. Ilole ye Isaiah oya tangata la ngutu elelea. Amen. Bagala tavita. Tama ye fuye se loko le lei tonu yatea. Alera ke wa yaku pega lo wafigere loko mama malole. Avekula kala le wa ki fi fe kala va kuselo ai. Ora ko loko le fai so o mafai la ko rum la fa nga. E fa mamalo loto. Me umalo langa au ki vai far kingo vai e fa le nganga. Fengo fiega vai fa le nganga pe a mamalo loto le lei lo loto. E vai le ke le fa msingo fu le ska. Ke le fa msingo fu o ye le fa o tiriano ye ya kia o ke le fa msingo fu. You know, alelelo lo kwa mamalo lo to lumole tu. Amen. That's all you need. Saunge le fai vala wale tu. Langa sa ili mai le tua ile tangata. E ele loto fai le loto ile tua. Kalanga le tu fa tavita. Ele kukusa loko le tu ngavika. Se kalanga le fa lo so o ngaka mai ngavika kusa ele kusa. Kala kuspoia fa me wo mau tangata ya. E fai me ke loko yai. Amen. Orar kako. So we are kako follow. Amen. If you have a nice heart. Ke okay ya oi. Amen. Ke okay ya oi. Ke le fa winga fu oi ya lesanga. Alwa oi le tu kilo oi le tu. Amen. Kilo oi le tu. Oi o te awinatu. Fa sini gale tu ya el pole. O la lautati. O le lautati. O ma fo fa wa pese le ai. Fa o mai le, fa malo sini via. Fa tau o le mele o le. O lo loto te tali atu vala o le tua. Amen. E kapenga oe fa pe atu le tua wa o le nei. E sila mbele tu lo loto e mo i lo fa pe atu ia te wa o ngita ma. Send me. Send me. Amen. E vai ia malu luma turai. Go ba lo Lelo
le whaalua le avanoa lea e tauna respond i tātou. Taun tātou respond i le upo le atua le fiafine. Na leo tātou whaalongo ta ua tele o le wala au lea le atua ia tātou. E lo fai po fele mena te iai. Tu sa male wala au le atua i o tātou ola. Ele fai ngofie le wala au le atua. A leo tātou whaalongo le fiafine. So se taimi e wala au le atua e respond i tātou. Manguia o eleli. Mele la tausul besele, tu lava noale e te oi. If you feel that the Lord spoke directly to you tonight, why don't you leave your seat and come and stand here? We want to say, Lord, I heard you tonight, and I want to surrender my life to you. La ke fa ko me umai ka ko ke pisi lalolang e ngakai le lalolang. Mele no val awe tato le tua. O inga e fa mangui ai o le tua pe ai tu yo na luma. Ale ngata fo ile. Manui ele tino le sa le ya pari. Ile fa ngo fiel vala o le tu. O ka se fa ngata. Ba fu ele taimina fa ai fa I unga e tu me na ta loto I ai ai. Ma le fa ngata o le kasavalinga le na ui mai. For my la tausul pesele tu lava no le joy. Afaina e la ngona si ufonga le tu la fiafine. Why don't you come and stand here tonight? Laile tua ia te oi. Tu sai malevala au le tua yo tato ola. Ai te alu ele pepelo le upo le tua. Moni ma fa maoni. I've seen it with my own eyes. Decisions I made wa o loa. E sa o ale upo le tua ele pepelo le tua ia tato. Me lea wa fai wa tu la ilumanei o no le fe au le na mai le fiafine. Si le oli mai le tua. Ole le o le fai o lau o tau tinonga. O upu lava e sau I lou lava fonga e sau I lou loto. Fa pena ona e fai atu ai asa o e tala I le atu ta tau ia tu la ilumanei.
Why don't you say something to the Lord? Say, Lord, this is what I'm going to do. Angole talia Isaia o langa respond i le vala au le atua. Lai lole leia Isaia le tu langa o lona tangata leia. Ale mea na whaia Isaia na saudu tono o lona loto. E lo se ngutu la tu lo o sisia tangata o Isaia o lona lava fofonga na whaapea atu. Here I am. Send me. Whailo sau e tala i le atua. Na te mala malama le le fe'au le fiafine nei. Fai sau tala i le atua, fai le atua le mea lea wa tu ina i lo loto le fiafine nei. I thank you, Father. I thank you, Jesus. I bless you, Lord. I give you all the glory and honor. Hallelujah, Jesus. Fai sau e tala. Le kale sia, fai fai nai te tu ina wa e langona ina le fe'au le atua. Why don't you say something to the Lord? O le lelei o le whaia o la oetala, o la uatala ne sau tono o lo loto. O la upu la ve sau ia te oe, e accountable ia oe i le atua. Sila fo i le atua i lo loto i le fiafine nei. Ma lau tau tinonga, ia ma le mafuanga we e tu la i le fiafine nei, e te tali atu i le upu le atua. Thank you, Jesus. Thank you, Father. I bless you, Jesus. I thank you for speaking. Thank you for bringing your word to us tonight. Oh, we thank you, Father. We thank you, Jesus. Thank you for your calling upon our lives. I bless you, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Si ori mam fa tai mai upo le tatalo lea. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga paia. Wa o fa longo i lo siu fofonga le fiafine nei. E awala mai lau au auna. Wa o longona ina. O au lea wa e fetalai mai e. O le mea lea. E si ia o lima le fiafine nei. Wa o fa pe atu. Wa o talia ina lo fetalai mai. Fe so ani mai tama. Fa maangalo fo ia te au. I mea malava o te leu sta ia i lau wala au. A le fiafine nei, wa o tu lai, e tu ina tu lo wola, Faitau nu ua i lau wala au, mo au, mo lo ua inga. Ia te oele vi inga tama, whawhitai mo lo wala winoa, a vele sau taulanga pati le tu. Father, I thank you, Lord God, for speaking. Thank you for speaking to our lives tonight. May your name be glorified. May your name be glorified. Avatu le vi inga ya te oelo matua. I give you all the glory. Give you all the honor. I give you all the praise. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Lord.
glory and honor and praise. Name of Jesus be glorified. Taita mafa manuia la wauna na wala mai e lo fina ngalo. Ia fo I pele vi inga ia te oe. Whaafetai tele lava ono Yesu o mātou wole malawat. Drive us out taulanga pati mole anganga pa iole atua. Thank you, dear Holy Spirit, for your help. Hallelujah, Lord. Amen and amen.